Kim Kielsen Siumumi siulittaasuuinnassaaq. Nalunaaquttap akunnialui matuma siorna siulittaasussarsiortoqarmat amerlanerussuteqangaatsiartut Kim Kielsen ingerlaannassasoq qinerpaat. Unammillertituaa Vittus Qujaukitsoq ajorsartoq. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq. Siumumi siulittaasussarsiorneq sammingaatsiassavarput, allanilli aamma nutaarsiassaateqassaagut, isiginnaarluarisi. Kim Kielsen Siumumi siulittaasuuinnassaaq. Amerlanerussuteqarluartummi, tassa taasisinnaatitaasuni 67-iusuni 48-nit taaneqarami. Nunatsinni partiimi annerpaartaasumi siulittaasutut ingerlaqqittoq qinigaanermini nuannaarpateqisoq uani takusinnaavarput. Siulittaasussarsiorneq pissangatigineqarsimaqaaq Vittus Qujaukitsormi nunanut allanut tunngassuteqartunut naalakkersuisutut tunuartitaasimasoq siulittaasussarsiornermi unammillermat. Maannali tassa qinersinermi ajorsarluni. Atagulu qinersinerup kinguninngua siulittaasutut ingerlaqqittoq qanoq qisuariaateqarnersoq tusagaqarfigilaariartigu. Kim Kielsen, ajugaanerit sumut tunngaveqarsorivit? Tassa ataatsimoortariaqartugut. Suliassat annertuut tassaniipput. Siunnerfiut aamma oqarusuppunga kikkut tamarmik suleqatigiinnissaannut tunngatillugu ammavunga. Tungaanut qineqqusaarnissappit tungaanut qanoq misigissutsit issimappat? Naamik, uanga pissanganngilanga, tassani sunaluunniit naammagalugu tassa tigivara, nalunnginnakku qinersineq maaniittut inernerissagaa arlaat tassa Siumummiunut siulittaasunngortussaassasoq. Kim Kielsen, ukiuni tulliuttuni sisamani suut anguniarniarpigit? Tassa anguniakkat maani suliarineqaruttorput Siumumi, taakkulu aamma naqissuserneqareerput, suliassat annertuut ingerlasussaassapput, aamma naalakkersuinikkut tunuliaqutserneqartutut ugguuna misigivunga. Suleqaterput Nuno Isbosethsen Sisimiuni Siumukkut ataatsimeersuarnermi malinnaavoq. Nuno, uani Kim Kielsenip qinigaanissaa ilimagineqareersimava? Tassa ataatsimeersuarneq aallartimmalli malunnarpoq inuit Kim Kielsen qinissallugu oqaatigereeraat. Tipisiuinerni tassa peqataasuni apersuillattaanerni taanna malunnareerpoq, tassa Kim Kielsen taaniaraat. Assiliaq qaammatit sisamat tallimat matuma siorna allarujussuusinnaavoq, tassa aamma taanna paasiniaaninni paasivara. Unalu oqaatigineqarluni Vittus Qujaukitsumik qinerserusussimagaluartut, Vittus Qujaukitsumik taasinngillat, una pissutigalugu tassa upernaaq FN-imut Vittus Qujaukitsup taamatut tunniussisimanera. Taamaammat tikinnitsinniillu malunnareerpoq Kim Kielsen tassa Siumut siulittaasuattut qinerneqarniartoq. Nuno, uanimi Vittus Qujaukitsup ajorsarnini qanoq qisuariaatigaa? Tassa uku inuit 67-it taasisinnaasut taasereermata tassa Kim Kielsen Siumut siulittaasuattut qinigaammat Vittu nammineerluni Kimmimukarpoq. Kisianni uagut apersorniarsimagaluarparput iluatsinngilarput, naak oqarfigereeraluaraatigut apersorsinnaagipput. Taamaattumik Vittus Qujaukitsoq maannamut apersorsinnaasimanngilarput. Politikkikkut nalilisartoq Steen Lund tamassa. Qanoq. Uani Kim Kielsenip Siumumi siulittaasutut ingerlaqqittussanngornera tupaallannarpa? Tassa siullermik siulittaasunngortoq pilluaqqoqqaarusuppara. Tassa uani piffissami kingullermi tusagassiuutitigut nalunaarutigineqartarpoq naligiikkannersorujussuusoq, aamma ullumi Radioavisimi eqqaaneqarpoq unnuaq sulisimanerup kingorna suli immaqa pissanganarsereersimasoq. Tassani pissanganarsisimagaluarpoq kisianni tamatuma kingorna erserpoq Kimmi ataatsimeersuartut akornanni tapersersorluarneqarsimasoq. Kimmip ajugaaneranut sunaana peqqutaasoq? Tassa naalakkersuisooqatigiinni ingerlatsinera aammalu politikkimi ingerlatsinera suleqatigisitsinera taanna imaattoq naammagisimaarneqarsimavoq, toqqissisimanartutinneqarsimavoq aammalu uani naalakkersuisooqatigiit ingerlaannarnissaat aamma qularnanngitsumik aamma soqutigineqarluni taanna tapersersorneqarsimassaaq. Kim Kielsenip unammillertaa Vittus Qujaukitsoq uani ajugaanngitsoorpoq. Ajugaanngitsoornerani suna peqqutaava? Tassa oqaraannittut kimmip politikkia taanna naalakkersuisooqatigiit ingerlatsineq taanna tatigilluarneqarsimavoq akerlianilli Vittup qineqqusaarnerani tassani saqqummertarnermut tunngasut taakkua immaqa orniginartippallaarneqarsimanngillat kimmip qinersisaaninngaanniit. Uani Kim Kielsen tassa massakkut ingerlaqqittussanngorpoq. Vittus Qujaukitsulli qinigaassaguni Inatsisartunut uani qinersinissaq ilimasaarutiginikuuaa. Maani tassa Kim Kielsen ingerlaqqittussanngorluni. Massakkut alloriarneq tullisuussava? Tassa alloriarneq tulliu uani naalakkersuisooqatigiit qularnanngitsumik ingerlaannassapput. Aammalu kisianni aamma Siumup maannakkut politikki nutaaq nutarterlugu ingerlattussanngussavaa. Taannalu pissanganarsivoq naalakkersuisooqatigiinninngaanniit qanoq tiguneqassanersoq. Naggataatigut Vittus Qujaukitsoq maannakkut qanoq inissisimava? Tassa uani takutinneqarpoq ikittuinnarnik tatigineqarluni taaneqarsimasoq. Taamaalilluni Siumup iluani sanngiittutut inissisimalerpoq. Taava nammineerluni nalilersortussanngussavaa qanoq politikkikkut suliani siunissami ingerlassanerlugu. Politikkikkut naligiisartoq Steen Lund, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq. Akiitsunut akiliisitseriaaseq ilanngaassivik atuutilissanngikkallarpoq. Ilanngaassivik Naalakkersuisut siunnersuutaat aasaq manna tusarniaassutigineqarmat isornartorsiorneqaqaaq. Inatsisartut ukiaru ataatsimiilerpata siunnersuut saqqummiunneqartussaagaluarpoq. Siusinnerpaamilli aappaagu ukiakkut ataatsimiinnissami saqqummiunneqarsinnaassasoq siunniunneqarpoq. Naalakkersuisut isumaqarput ilanngaassivik pillugu inatsisissatut siunnersuutip piareersarneqarnerani ilaatigut IT-kkut piumasaqaatit kiisalu suleriaasissat erseqqinnerusumik paasiniarneqaqqaarnissaat utaqqineqaqqaassasoq. Tamakku akiliisitseriaatsip aallartinneranilli siunertarisatut ingerlanissaanik qulakkeerinninnissamut pisariaqarput. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede tusagassiuutinut taama allappoq. Ikiaroornartumik hashimik Nuummut eqqussuisimasutut tuniniaasutullu passineqartut katillugit 11-it ataasinngormat politiinit tigusarineqarput. Tigusarineqartuni ataaseq maanna immikkoortitaalluni parnaarunneqarpoq. Sinneri tallimat sapaatip akunnerani sisamani tigummigallagassanngortinneqartut sisamallu iperagaasut. Tigusarineqartut ikiaroornartumik hashimik kiilunik arlalinnik oqimaassuseqartumik eqqussuisimasutut passineqarput. Ikiaroornartoq hash 10 kilo sinnerlugit oqimaassusilik eqqunneqarsimavoq. Kiilut qassiorpiarnersut oqaluttuarisinnaanngilara. Kalaallit Nunaanni Politiit unnerluussisussaatitaasuneersoq Tobias Berg oqarpoq. Inissianik suliffeqarfinnillu Nuummi sanaartornissaq piareersarneqaleruttorpoq. Tassa takusinnaasatsitut Nuup Nuussuullu aqqutaaniittumi Qasigiannguani aamma Nuussuup sissaata eqqaaniittumi Qeqertani containerit piareersarneqaleruttorput. Sumiiffinni taakkunani marlunni sanaartornissaq pilersaarutaavoq. Pineqartunili piiaaneq ajornakusoorpoq. Containerinik umiatsianik allanillu assigisaanik piginnittut pigisamik peernissaannik qinnuigineqartaraluartut amerlasuut qisuariarneq ajorput. Makku containerit sukujuillu aggustip naanerani peereerneqarsimanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Taakkulu piiarneqarnissaat piginnittunut januaarimili allagarsiissutigineqareerluni. Una nuna tunutsinniit nunaminertaq siunertanut allatut atorneqartussaavoq. Politikkikkut aalajangiiffigineqarnikuuvoq taanna sanaartorfigineqarumaartoq. Maanimi inissiat suliffeqarfiillu sanaartorneqarnissaat piareersarneqassammat pigisat peereerneqarsimasussaagaluarput. Takusinnaavarput aamma qilaava asiunikoorujussuuvoq. Arlaqarfik container taamaat ilisarineqarusunngitsut, pigineqarusunngitsut. Ataatungaa takanna containerit sivisoorluni tamanna qulaatungaa umiatsianik ileriaavigissavarput. Takusinnaasatsitut containerit uku tamarmik Qinngorpumut nuunneqartussaapput, Qinngorpumilu ilioraaffigineqartussaq ilioraaffigineqarnissaanut suli piareersimanngilaq. Ilitsivissarput taanna nutaaq qinngutsinni isuliffik ilaatigut nunami taanna suli piarineqannginnami. Piariilerpoq. Piareerpat tassa nuussuunerit aallartissapput. Ilaatigut aallartikannereerpugut nuussuillita. Taakku massakkut ingerlalerput. Containerit qeqertaniit nuunneqartussat maanna 330 missaanniittut nalunaarsorneqareerput. Kisianni taakkununnga aamma arlaqaaluttorujussuupput nalunaarsorneqanngitsut. Tassa taamaammat aamma una aqqutigalugu aamma innuttaasut qinnuigissagut aamma containeriteqarsimagunik maani qeqertani kommunimi saaffiginneqqullugit. Piiarneqartussalli containeriinnaanngillat. Containeri kisimi nuunneqartussaapput taavunga. Containeri qaavaniipput biilikorpassuit, aalisarnermut atortukorpassuit atortullu, assut taakkua nuunneqartussaanngillat. Piginnittuassat tassa nammineq isumagisassaavaat. Containerinillu piginnittut iliuuseqanngippata kommunip isumagissavaat. Nuussisimanngitsullu taakkununnga tassa kommunip nuuttariaqassavai. Taamaassappallu aamma piginnittuusulut akiligassat ingerlateqqinneqassooq. Piginnittuusut ajoqusersinnaanerat aamma nammineq akisussaaffigissavaat. Ukiunik 3,7 milliardinik utersaalaassaagut. Nunarsuarmi uumassusillit pisoqaanersaasa ilaat Nuup Kangerluani isuani nassaarineqarsimasut ilisimatuup Minik Rosingip 1999-imi nassaarisimasai uppernarsarneqaqqipput. Taakkulu isaannarmik isigalugit suunngikkaluartut isumalerujussuarnut atorneqarsinnaapput. Ovenpå, der kan vi se det omliggende fjeld, det som har været. Nuup Kangerluani maani isuani nunarsuarmi uumassusillit pisoqaanersaasa ilaat nassaassaapput. Ja, det er faktisk sidder på overfladen af et kæmpestort magmalegeme, som er Tamannalu uppernarsarneqaqqippoq. Nu er det endnu mere, hvad skal man sige, sikkert, at det er rigtigt. Isuani qaqqat nunarsuarmi uumassusillit pisoqaanersaannik nassaassaqarnera uppernarsinneqaqqippoq. Spor af liv på jorden. Ujaqqanimmi uumassusillit taama pisoqaatigisunik nassaarniarneq imaaliallaannaq pineq ajorpoq. Soorlu meqqut narsaannarsuarmiittoq ujarlugu. Bare lige knækket hjørne af. Så det her, det er et stykke, Ujaqqanik pisoqarujussuarnik nassaarniarneq ajornaannanngilaq. Aammali nassaarineqartut misissorneqartareeraluartut granatit iluaniittut uumassusillit aatsaat taama sukumiitigisumik misissorneqarsinnaalerput. Paasisallu nutaat aallaavigalugit tamanna nunarsuatsinniinnaq misissuinissamut ammaasinngilaq, silaannarsuarmummi misissuinissamut aamma paasisat nutaat ammaasipput. Kiisalu. Og når noget er så gammelt som isua, så er det Isua taama pisoqaatigisoq. Taakanngaanniit paasisassat ilaqqikkaangata soorlu katitertakkani inissitassat ilaqqikkaangata assiliaq takujuminarsisarpoq. Taava paasisat aallaavigalugit taamani nunarsuup qanoq isikkoqarsimanera takorlooruminarsiartorpoq. Tamannalu soqutiginarluinnarpoq. Nunarsuarmi uumassusilik pisoqaanersaat ujaqqap granatip iluanut poorsimasoq ilisimatuumit Tue Hasselkamimit uppernarsarneqaqqippoq. Jamen, det viser, at den idé, som Ila ukiorpassuanngulersuni isumassarsiarinikuusara soorlumi 1999-imiusoq taamani nunarsuarmi uumassusilimmik pisoqaanerpaamik isuani nassaarnera saqqummiuteqqaarpara, taannalu tunngavilersorneqarpoq. Taamanilu oqaatigeqqaakkatsinnut ilumoortuusoq ersersippaa. Det vi sagde i første omgang. 50-100 kilometer fuldstændig lige dale eller sådan systemer. Paasisat kingulliit videnskab.dk-mi atorneqarsinnaapput. Aasaq kiisami takkutivissimammat ulluni kingullerni seqinnaalluni kiattuarsinnarpoq. Aqagumullu silamik ilimasaarut kiammik aamma nassataqartussaq saqqummiutissavara. Qaanaami nuianerussaaq ullulli aallartinnerani siallillatsiartassalluni. Qulit 13-illu akornanni kiassaaq. Kitaani Kujataanilu seqinnarissaaq 12 20-llu akornanni kiassalluni. Kujataata kitaani nillernerussalluni. Tunu seqinnarissaaq Ittoqqortoormiinili piffissap ilaani nuianerussalluni. Qulit missaani kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumi sisamanngornermi Qanoroomi takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.